Bienvenidos una vez más a este su canal, el canal de Momento Argento. En el día de hoy les traemos un pequeño review de esta multitool, herramienta oscilatoria, multiherramienta, varios nombres tiene y varios usos también. Vamos a mostrar un poquito cómo se desempeña. Esta fue la primera que hice el unboxing que había venido por tienda mía, fue uno de los primeros videos. Si lo recuerdan, si lo han visto, mal volumen, mala iluminación. Ahora fuimos mejorando un poquito con el tiempo, le vamos poniendo un poquito de música, un poquito de edición y demás. Antes que nada, quería pedirles que por favor se suscriban al canal, es totalmente gratuito. Denle like, compártanlo, ya tenemos casi 300 suscriptores, vamos sumando de a poquito. En una oportunidad yo había hablado de para marzo llegar a los 1000, una cosa así tirando un número, pero bueno, evidentemente no es tan fácil. Así que vamos a tratar de ir presentando mejor contenido para que la gente se vaya suscribiendo, compartiendo y demás. Así que ahí vamos al video. Antes de comenzar con la parte práctica de la herramienta, quería mostrarla un poquito más en detalle. Es una herramienta que viene casi toda engomada, está muy buena. Obviamente que esto no es para menos. Tiene un detalle acá que el encastre es un encastre rápido, no necesitas de herramienta para colocar sus accesorios. El gatillo tiene control de velocidad en el gatillo y a su vez tiene control de velocidad en la base de la herramienta, que no entiendo mucho para qué es eso. ¿Será que es para que uno trabaje siempre a la misma velocidad? Cuando la pone al mínimo aprieta el máximo el gatillo y no va a ir más que esas oscilaciones. Había mostrado también en otro video los accesorios que he comprado de la marca Barobo, que no me resultaron de lo mejor, pero han dado resultado. Y ahora vamos a ir mostrando un poquito en acción. Entonces acá tenemos la regulación desde el gatillo. Ahí estaba al máximo en la velocidad 1. ¿Sí? Otra cosa que tiene que está bueno, un LED acá para que nos vaya alumbrando la zona de trabajo. Vamos con la velocidad 2. Vamos a apretar ahí. Ahí está el máximo. Y por último, velocidad 3, regulamos del gatillo. Es muy poquito lo que se mueve, casi no se nota. Y ahí está el máximo. Además también tenemos acá la traba de gatillo para hacer trabajos prolongados sin tener que estar apretando. Es del modelo tipo XR, que es para uso extendido. Y puede utilizarse ya sea con baterías comunes como baterías de FlexVolt. Bueno, vamos a pasar ahora a la parte práctica.
Bien amigos, hasta aquí el video de hoy. Espero que haya sido de su agrado. Como habrán visto, es una herramienta bastante versátil, pero a su vez hay cosas que la podemos hacer mucho mejor con una herramienta más específica. El ejemplo de cortar ahí como que quemó un poco la madera. El tema del lijado es bueno, pero yo nunca usaría esto para lijar porque no tiene mucho sentido, porque el área que uno puede acceder es muy pequeña. Yo creo que está pensado para cuando uno tiene que trabajar en lugares donde el mueble o lo que esté ya está armado, no se puede desarmar para cortar, no se puede desarmar para lijar, para lo que sea. Entonces creo que está más pensado para eso. En un video anterior en el que hice la tuerca para el tornillo de banco, ahí la usé realmente cuando hice el tornillo, donde tuve que cortar un poquito los excedentes de la soldadura. Ahí puede haber sido el uso más específico y acertado que le di a esta herramienta. Después todo lo otro, lo que mostré cortando los caños, la parte de aluminio, cuando corté el cañito ese que le costó un poco, y eso que la herramienta que tenía puesta es una herramienta buena, es de la marca DeWalt.
qué sé yo, no sé. Es una herramienta que si no la tenés, no la vas a necesitar demasiado, y el día que la necesitas, otra cosa no la podés meter. Por ejemplo, como la del tornillo, como la de la tuerca. No podía meter la lima, entonces necesité meter la hojita ahí de bimetal. Entonces, hasta acá el video de hoy. Espero que haya sido de su agrado, como les dije al principio. No olviden suscribirse al canal, no olviden darle like y compartir. Los espero en la próxima. Los abraza a la distancia desde Rosario, Martín Dacunda. Muchas gracias.